Cule tuini cu computer ah T font ziangtin kan download ke, cun ziangtin ha kan hman ding timi kha video tawi, short video te ka run tuah ding ih, a hmaisa bik ah font kha khui in kan download ding ti sile cu Google ah khan ka search ding ih, Mizo Synod font tiin kan search ding ih, hinahin downloadnak ding hi a link hi a tlunah Presbyterian Church a um ih, hi cu anmai website si ta ih, tawk khal khi anmai website thotho si. Hi tawk ah hin download kan tuah ding ih, 2022 ta si ih, mah lawngte a poi lo ih, nahin a hnuai hin download now ti pahnih um ih, nan duh sawnsawn nan hmet thei. Himi hi pahnih umnak san cu download link 1 le link 2 ti vek kha a rel duhnak si. Pakhat ih ngah lo le pakhat link dang ih a va fehnak ding a si. Tikhan pakhat ka hmet ding ih, ok, hinahin himi hi ziang ruangah hitin a ra lang ti sile Google Drive ta an share mi tinak si. Hinahin download kan va hmet ding. Ok, tikhan hinahin a download aw ih. Ok, tikhan kan download ṭheh ih, tawk ah kan va hmet ding ih, himi hi zip file a si ruangah right click, unzip kan tuah sal ding, extract. Cun, ok. Aw, hitihin folder Synod Fonts timi kha kan double click ding ih, hinahin kan va lut sal ding ih, hi hmuahhmuah hi a zate cun Control A nan check duh sile right click, Properties ah khan file hi 68 a um. Font 68 collect kha zip file an rak ret tina. Himi hi kan select thluh ding ih, Control le A keyboard ah kan hmet ding ih, right click, install kan ti ding ih, a rak um cia zo sile cu nan skip thei. Mah lawngte ka thun ding ruangah the current item kha ka va replace ding, a zate in a um cia sile. Cun a ṭhen ahcun font hi install theih lomi, um install theih lomi cu skip mai ding. Hihi install dan pakhat a si ih, ok, tikhan a ṭheh ih, kha kha install dan cikhat sisehla, theihkauhnak meimei ah kan install dan kha a danglam deuh kan duh sile, nahin kan select thluh ding, kan copy ding ih, Window plus R kan hmet ding ih, search box kan ti ke cu run box ah khan FONTS font tiin kan sut ding ih, ok kan hmet ding. Cun hitihin a ra lang thluh ding ih, mitui ka copy mi kha Control le V thawn ka va ben ding ih, tikhan yes ka ti ding. Khatikhan font kha install dan a si. Window kan hmet ding ih, nakhan Control Panel timi kan va hawl ding ih, cumi ṭheh ihsin tuah dingmi kha font kha va install ding si ruangah font kha kan va hmet ding ih, himi hi computer ih kan neihmi hmuahhmuah font kha si. Cumi ah khan browse va tuah theih. Mitui ka download mi kha hinah sungta kha select all ih choose va tuah ning. Ziangruah hi ra lang sal ti sile mitu kha direct in ka install ruangah si ih, a hmannak ve thung cu T font kan hman duh thlang sile cu kan tuah hlanah paper ziangkim kan rem ding ih, hinah khan font ah khan Mizo nan ti ahcun tampi um ding ih, nahin hi a len in a um ih, curuangah pakhatkhat nan hmang asile cu T kha ngan theih thlang. Capital kan duh sile cu si. Khatikhan T kan hmang duh asile cu computer hrangah video kan run hlawm thei sun sisehla ka lungawi.